Oke cek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bos, bagaimana kabarnya? Semoga kebaikan ada pada kita semua, amin ya rabbal alamin. Nah sekarang saya mau mancing bos. Kali ini saya mau mancing di Waduk Gondang. Nah Waduk Gondang, tapi saya lewat itu bos. Lewat mana? Cancing itu loh bos. Yang lewat desa apa dusun itu, Kali Tengah. Jadi saya tidak lewat Waduk Gondang yang wisata. Nah kali ini mancing saya ini via ini bos. Nah sana kan embung gede itu di belakang saya. Nah itu dekatnya Koramil Ngimbang bos, yang dekat dengan pasar Ngimbang. Jadi kalau dari arah pasar Ngimbang itu sampean belok ngiri, terus belok depan Koramil itu terus ada gapura, sampean belok kanan bos. Itu yang menuju ke wisata Gunung Ratu. Nah ini bos jalannya bos. Nah itu gapura di sana, banyak Koramil. Nah ini taman ini makam pahlawan. Nah nanti kita arah ke sana bos, menuju ke ini nih arah Gunung Ratu. Oke kita berangkat. Ini kalau kita lurus terus itu nanti sampai ke Gunung Ratu bos.
Nah, oke bos, kita sudah semakin dekat dengan lokasi. Nah, ini tadi saya sudah melewati beberapa dusun. Yang terakhir tadi desa Kali Tengah. Oh, dusun Kali Tengah. Nah, ini saya berada di pertigaan. Nah, saya tadi dari arah sana bos. Nah, kalau kembali ke sana nanti ke arah ke Ngimbang. Kalau yang ke sana itu arah ke Kedung Pring. Itu kalau ke sana tembusnya dapat itu bos, kolonya pintu masuk Adung Gondang. Jadi nah di pertigaan ini kita yang ke sini bos. Nah itu dusun Kali Tengah. Nah ke sana. Jadi rute kita selanjutnya arah ke sana bos. Oke, kita lanjut dulu.
Oke bosku, itu tadi rute perjalanan menuju ke spot mancing liar di Waduk Gondang via Ngimbang bosku. Nah ini saya sudah sampai di lokasi. Nah di sebelah sini juga bisa, terus yang di sebelah sana tadi juga bisa bos. Jadi kalau sudah sampai lokasi tinggal pilih spot yang diinginkan. Oke bosku, terima kasih. Semoga dapat menghibur di apa ya nah. Pokoknya dapat menghibur sampean lah bos video-videoku. Nah aku seneng wewesan. Oke terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing mania budal gandeng mulih ireng.